Dear Dhamma friends, today too we are going to start the talk. So may everyone get settled down and give the consent with 3 times. Sadhu, sadhu, sadhu. Namo tasse bhagavato arahato samma sambuddhasse. Namo tasse bhagavato arahato samma sambuddhasse. Namo tasse bhagavato arahato samma sambuddhasse. Katamocha bhikkhave upadana chattari mani bhikkhave upadanani katame chattaro kama upadana ditthi upadana sīlabbatu upadana attavādu upadānāti. Dear Venerable Sir, Dhamma friends, I recited this quotation from the same sutta known as Patichcha Vibhanga Sutta to take one step ahead along our series of Dhamma talks. Translate. Should we translate everything? Or? Okay, say again. Say again. I recited and presented the today's Dhamma talk so that we are going to proceed further along the same sutta, along the same series of Dhamma talks. Also heute ist der nächste Teil von der gleichen Sutta, die Patichcha Samuppada. And today's topic, we can say Upadana, Pali terms. In English, it has been translated as clinging. Und heute ist speziell über Upadana, das ist das Anhaften. And the relationship the Buddha presented is Upadana Paccaya Bhava. As far as you have these clingings, you have becoming or you have the existence. Und von diesem Anhaften kommt dann die Existenz dann zustande. So we are trying to see in the today's talk how our becoming or how our wish fulfillment or our desire or our future planning related with this clinging. Also und heute ist eben, wie dieses Anhaften, wie dieses Aufgreifen dann zur zukünftigen Existenz führt. So in the sense, if as far as we have future plans, as far as we are expecting something better, as far as expecting something new, that each and everything indicate becoming. So, sobald wir irgendwas erwarten, irgendwas planen, irgendwas erhoffen, zeigt das eben dieses Anhaften. That is because of our clinging, may or may not be aware to our normal consciousness. So we may not be aware. Becoming is due to our clinging, may you be aware or not, whatever it may be, proximate cause is the clinging. Also dieses Anhaften ist der Grund für unsere Existenz, ob wir dessen bewusst sind oder auch nicht. I would like to remember or recall the yesterday's situation whereby the bhava itself, the existence itself or the becoming itself, according to the teaching of the Buddha, 3 types, kama bhava, rupa bhava and arupa bhava. Und gestern haben wir besprochen, dass es drei Arten von Existenz gibt. Die Rupa Bhava, Kama, Rupa, Arupa. Kama, Rupa, Arupa Bhava. So Kama Bhava is what we call sensuous sphere, that we call the society at large,
It is always chasing behind new things, and that I am not going to take much time to explain it because our main interest is in the further bhavas. So Kama Bhava is the first one, just for the sake of introduction. So, das erste ist Karma Bhava, das ist eben, was hauptsächlich in der Gesellschaft passiert, das Hinterherrennen nach den Sinnenlüsten. The Upandita Sayadaw, my teacher who was in Burma, he just an example, he says, imagine when a boyfriend is in front of a girlfriend, how much of thinking on the sensuous desire and how much of clinging happening. This is just a simple example to indicate Kama Bhava. Und um Karma Bhava zu symbolisieren, kann man sich vorstellen, ein Junge mit seinem Mädchen, mit der Freundin, wie viele Gedanken an Sinneslüsten in diesem Jungen dann da hochkommen. Das symbolisiert das Karma Bhava. So it is difficult for us to do away with that because that is the normal common sense. So therefore our physical solitude or renunciation from our this sensual sphere itself is very difficult, that we must keep in the outset of our explanation. It is very difficult to? Very difficult to renounce. To renounce, ja. Es ist sehr, sehr schwer, von diesen Sinnenlüsten loszukommen. So yogis means, monks means, recluse means, they have seen the disadvantage and they have some or the other renounced. So that must be always keep it in our minds. Also ein Mönch oder ein Einsiedler ist einer, der die Nachteile von diesen Sinnenlüsten gesehen hat und eben sich daraus zurückgezogen hat. Of course, this just mere renunciation is not helping you to get rid of the karma bhava. Instead, you have to contemplate upon or meditate upon or be mindful upon one single object. If that is achieved, then we can say we are just going to get into the rupa bhava instead of kama bhava. Also nur das körperliche Zurückziehen alleine ist natürlich zu wenig. Also da wir müssen den Geist auf ein Objekt konzentrieren, um den Geist von diesen Sinnenlüsten wegzubringen. We know the difficulty, how to keep the breath in view with, how to keep the bodily posture in view with, how difficult to keep the left and the right in view with. So even though if you can be resolute and say, my mind is now or for the few seconds with the breath or the body posture or right, left and the right, that is a basic sign that you entering into the rupa bhava. Also wir alle wissen als Meditierende, wie schwer es ist, eben den Geist zu kontrollieren. Und was war das zweite? Second one? Kama bhava removed and rupa bhava you are entering into. So, wir kommen in die Nähe von Rupa Bhava, wenn wir eben in der Meditation den Geist auf dieses eine Objekt konzentrieren können. So this has been achieved even before the Buddha. There were many people achieved it and they can absorb into particular object, and therefore even Buddha to be mastered is how to renounce the kama bhava and enter into the rupa bhava. Also der Buddha und all die Heiligen vor uns haben das vorgezeigt, dass das möglich ist. Und eben durch die richtige Meditationspraxis kann diese Sinnenwelt überwunden werden. Therefore that part is, we can't say exclusively or intrinsically Buddhist, but we can say religious. So, es ist streng genommen nicht rein buddhistisch, es ist einfach eine religiöse Angelegenheit. So whenever yogi trying to keep the mind focused with one particular primary object, he or she knows how difficult it is with our monkey mind. So jeder, der schon mal meditiert hat, weiß, wie schwer das ist, diesen Affengeist zu kontrollieren. Imagine
when and where you train it, when and where you master it, when and where you season it to keep in one particular object, that is to say one pointedness, that at that moment you can say you have achieved Rupa Bhava and you have gotten rid of Kama Bhava. So, sobald man es schafft, eben wirklich mit diesem einen Objekt zu bleiben, in der Meditation kann man sagen, man hat es geschafft, dass man vom Karma Bhava weg ist und Rupa Bhava hinkommt. So more and more you master it, more and more your seasoning means now you are training Chitta Viveka, that means mental freedom. Also dann kann man sagen, dass man sich in Chitta Viveka trainiert, das ist eben geistige Freiheit. So once, whenever you are training, whenever you are mastering about how to keep long time with your primary object, how to keep very proximate, immediate with the primary object, you are bound to see the very object that you have selected itself is undergoing some changes. Und wenn man ganz eng mit diesem Objekt verbunden bleibt, dann wird man sehen, dass sich das Objekt selbst verändert. So that appreciation of the very changes or facilitating of that very changes is called Vipassana Bhavana. Und die Entwicklung von diesem Objekt, das nennen wir eben Einsichtsmeditation. If you are reacting to it, if you develop fear, if you develop uncertainty, if you develop any kind of doubt, that is the way you disturb your progress of your meditation. Und wenn man dann Zweifel oder Unzufriedenheit über die Erfahrung entwickelt, das ist ein Hinderungsgrund für weiteren Fortschritt. So if you are really facilitating and if you know how to promote it, how to appreciate it, that means you are observing and monitoring the primary object becoming subtle and subtle, sometimes unperceivable. Und dann wird man eben sehen, dass dieses Objekt immer feiner und feiner wird und dann auch verschwinden kann. Im Fall vom Atem jetzt, dass der Atem dann immer wieder feiner und feiner wird und dann auch verschwinden kann. Whenever that goes unperceivable, become very subtle, we call arupa bhava, or the no material or fine material existence. Und dann kommen wir ins Arupa Bhava, das ist die Nicht-Existenz oder die rein geistige Existenz. The way of this explanation what I give is quite radical because samatha pupambanga or samatha inclined people never believe the vipassana people can go to arupa bhava. Und die Leute, die nur Samatha-Meditation, das ist die Konzentrationsmeditation machen, werden nie akzeptieren, dass die Einsichtsmeditierenden so weit in ihrer Meditation kommen können. So therefore don't expect that kind of interpretation in the literal books or in Tipitaka, but I keep it open for you to verify if you wish. Also es gibt da nicht viel in den Büchern darüber. Man muss da in seine eigene Erfahrung in der Meditation dann vertrauen. So when and where you go to that subtle sphere, of course at the beginning you find it quite unknown area, you feel quite cornered, you feel quite outcasted, and therefore training into that, mastering into that is quite a task. So am Anfang, wenn man da reinkommt, fühlt man sich sehr nicht richtig am Platz oder man fühlt sich sehr fremd und dann eben, was war der second part? It's quite a task to monitor it. Und das ist eine schwierige Aufgabe, eben das weiter zu verfolgen. If you are not skillful, you will easily fall into sleep in one side. Falls man nicht sehr skillful, sehr geschickt ist, kann man sehr leicht einschlafen oder in Schlaf verfallen. If you are overshooting the task, you will entertain doubts, fear, uncertainty can arise. Und
Falls man sich zu sehr anstrengt, kommt dann eben Zweifel oder Unruhe im Geist hoch. This is what happened when you are in the third, fourth, fifth day in a residential retreat. When and where you go to that place, you don't know how to monitor it, you don't know how to facilitate it. Das passiert normalerweise bei so einem Retreat nach dem dritten, vierten oder fünften Tag, wo man dann nicht weiß, wie man damit umgehen soll. That is because you don't know how to report your observation as it is without your opinions. Der Hauptgrund ist, dass man nicht, die meisten nicht wissen, wie man das richtig dem Lehrer erklärt, was da passiert ist. So yogi is, you have to sympathize with yogis, you have to understand yogis because this area is completely new place. Therefore, mistakes are not mistakes at that stage. So, und als Lehrer muss man da sehr mitsichtig sein mit den Meditierenden, weil das was ganz Neues ist für die Leute und man muss da viel Mitgefühl haben. So yogis are making 1001 times. Whatever the clarification you make, yogis are masters to mess up with this situation. Also die meisten Meditierenden sind da Experten, indem sie sich diese Erfahrung wieder verderben. But if you manage to be there, that means you know verily you are living, verily you know you are not sleeping, verily you know you are not unconscious. That situation, that awakeness, that wakefulness, that mindfulness is the consummation of your mindfulness. Also in diesem Zustand weiß man, dass man nicht schläft, man weiß, dass man nicht träumt. Das ist eben das Ziel von dieser Meditation, dahin zu kommen. So if I have to add some more characteristic, whenever you face this subtle materiality or no material kind of sphere, in this phenomena, no beginning, no middle, no end. Und in diesem Zustand gibt es eben keinen Anfang, kein Mittel und kein Ende. You can feel you are mindful, but you do not know on what object. In diesem Zustand ist man achtsam, aber man weiß nicht, worüber man achtsam ist. When you are experiencing, you can't feel me and not me boundary. Also man weiß nicht, wo ich und nicht ich ist. So under such circumstances, not to do something is the highest skillfulness. Und wenn man da drinnen ist, ist die größte Weisheit oder das Beste, was man machen kann, nichts zu tun. So therefore in the Vipassana meditation, we are learning unconditioning, we are learning unlearning process. Also in dieser Einsichtsmeditation lernen wir verlernen. It is the most difficult because of our habit of clinging. Und weil wir eben in dieser Angewohnheit sind, alles aufzugreifen, ist das sehr, sehr schwierig. When that happens, if you really understand it, if you really comprehend it, and not to do something but to observe vigilantly and diligently, is making you a complete new person. So, wenn man dann aber mitkriegt, dass man eigentlich nichts tun sollte und einfach nur passiv bleiben muss, dann ist man schon am richtigen Weg. Other than there are no formulas, other than there are no methods to teach, but even then, when Jnanarama used to say, go prepared for that. Whenever you go prepared, if the time ripen, one day you may see the shifting of the paradigm. Also es gibt da keine richtige Regel oder Formel, um da hinzukommen. Es gibt nur, man kann sich geistig vorbereiten, dass sowas passieren kann, damit man dann irgendwie ein bisschen darauf vorbereitet ist. So there you can see vastness in the space and the timelessness in the chronology, and you understand a kind of sphere which you can't experience in this sensual sphere. Also in diesem Zustand steht die Zeit still und es ist ein unbegrenzter Raum. It is something like an astronaut going to a space where you don't find the gravity. Es ist ähnlich wie ein Astronaut, der im freien Raum schwebt. So you can't experience as far as you are on the earth. Also auf der Erde kann man das nicht erfahren. So there should have a very, very radical reflection. There should have a sacrification of your life and the body.
That kind of qualifications are the most demanding thing with compared to the clicking. Can you say that again? When you go there, you must have qualities like sacrificing your body and the life. So, wenn man dorthin geht, braucht man die Qualität, eben das Anhaften am Leben und am Ich loszulassen. So that would say the highest of your saddha. So, das erfordert die höchste Hingabe. So this is a challenge. Das ist eine Challenge. So we are not born with that. So, normalerweise haben wir diese Fähigkeit nicht. Always you have to train. Day by day you have to put up your level of saddha up to the resolution. And when you go there, if you can aware that I am mindful without an object, no limits, that easily, safely we can say, we have known the basic characteristic of existence. So, nur Training führt eben dahin, immer wieder üben und probieren. Und wenn man in diesen Zustand reinkommt, wo Achtsamkeit ohne Objekt ist, nur dann kann man wissen, wie sich dieser Zustand anfühlt. Whenever you familiarize it, you can easily understand it is a birthright of a human being. You have already knew it was there, but you have never entered into that and appreciated it then. Also wenn man dort ist, merkt man, dass das eigentlich das Geburtsrecht von jedem Menschen ist, so einen Zustand zu erfahren. It is therefore it is not the result of meditation. So ist es eigentlich nicht irgendwas, das man durch Meditation erreicht. Es ist eigentlich immer schon da gewesen. It's a clear comprehension and separation it from the other defilements. Now you understand, you can go to the bare minimum or datum line of the bhava. So da gehst du dann richtig zum Ursprung der Existenz. The face to face with that situation is may or may not be pleasant. Der Zustand kann sein, dass sich der am Anfang nicht sehr angenehm anfühlt. Often it appears like a boredom. Often it appears like a monotonous. Viele empfinden das am Anfang als unangenehm oder als Hinderungsgrund. So face to face with that itself appears like a friction. So, das selbst zeigt, dass der Geist da uneinig ist darüber. That's the way you are preparing yourself to understand the truth. So, das ist eben eine Stufe, um das Leiden zu verstehen. But definitely you can remember the history from the sensuous sphere, you come up to that level, that means you can really verify you are living. Okay. You can verify you are living. Through that experience. Yeah. So, durch diese Erfahrung kann man bestätigen, dass man lebt. You can verify you are not sleeping, awake. Also man kann bestätigen, dass man wirklich wach ist und nicht schläft. You can verify you are conscious. Man kann bestätigen, dass man bewusst ist. So that is how it becomes realistic, that is how it becomes pragmatic, that is how it becomes practical. So you have to master it 1001 times, then only you can understand what you call existence. So, das ist eine praktische, realistische Erfahrung und nur durch Training und wieder Training kann man eben diesen Zustand dann ausbauen. Partly it is been defined by Venerable Sariputta with 4 characteristics. So, der Venerable Sariputta hat diesen Zustand mit vier Qualitäten erklärt. He says, Pilanatto, Santapanatto, Viparinamatto, Sankatatto. That means when and where you met up with that, you feel like burning. So, in dem Zustand fühlt man sich wie brennend. You feel like torturing. Es ist wie eine Qual. You feel it is not based on the single factor, it is based on many variables, it's a multiple facets. So, der Zustand ist nicht beruht auf einer Qualität, es beruht auf vielen Qualitäten. It is always changing the facet. Und es verändert sich ständig. In English we call it a flux. Es über eine Flux. And in Pali it is called Santati. Santati in Pali.
So very difficult to keep the face to face with. That is why your mind fall into sleepiness. Es ist sehr schwer, diesen Zustand zu begreifen, darum fällt man normalerweise in Schlaf. Or otherwise, entertaining doubts. Oder man fängt zu zweifeln an. So under such circumstances, keep the mind upright and to face with is a kind of a challenge only you find in Vipassana meditation. So, das ist eine richtige Herausforderung. Man soll den Geist eben darauf vorbereiten und dann das durchstehen. The same situation we can achieve, we can reach by three stages of consciousness also. Den gleichen Zustand kann man auch erreichen durch drei verschiedene Bewusstseinszustände. That is to say, avijja paccaya sankhara, sankhara paccaya vijnana. That way also at the third stage, vijnana, we have three layers. In dem Bewusstsein gibt es drei Schichten. The most rough, most defiled and most obvious vijnana is called olarika attapatilabha. That means a gross notion of the self. Das erste ist eben die das grobe Bewusstsein des Selbst. So that is the common being, that's a normal citizen John, always in a mix, that's a very gross, and often they think it is due to my gross body, what I am eating and drinking, that they consider as my soul. Also das ist wie der normale Mensch, der das Bewusstsein sieht, der normale Mensch, der im normalen Leben steht. And when and where you manage to renounce temporarily or permanently and achieve certain amount of mind single one-pointedness, then the vijnana go deeper layers. It is called rupa, rupi vijnana. Und wenn man eben den Geist dann konzentriert in Meditation, wenn der Geist ein bisschen ruhig wird, dann geht man in den zweiten Zustand. So that is what we call generally the achievement of your concentration. When and where vijnana is associating with primary object, it is no more related to your senses like eye, ear, nose, tongue and the body. Also wenn man dann mit diesem Meditationsobjekt den Geist konzentriert, bewegt sich das Bewusstsein raus aus dieser Sinnenwelt. So it is called not connected with sense sphere, not indriya baddha. So, das ist dann ein Geisteszustand, nicht mehr verbunden mit den Sinnengenüssen. So when and where you go to that kind of a situation, you can't claim it is a sight, you can't claim it is a sound, you can't claim it as it a smell or taste or touch. Also in diesen Zustand kommen die 5 Sinneneindrücke nicht mehr ins Bewusstsein rein. But there may be an object, so you are closely associating the object, maybe your breath, maybe your left and the right leg, or maybe your sitting posture. So much so you are closely associating the object of meditation that experience is a totality of the whole the senses, but you can't reduce into one sense faculty. Also wir konzentrieren uns auf diesen einen Punkt, das könnte der Atem sein oder wir konzentrieren uns auf einen Punkt im Körper, aber wir sind entfernt von den anderen Sinneneindrücken. So that you can achieve by drugs. Das ist auch, den Zustand kann man auch erreichen durch Drogen. You can get by alcohol. Zum Beispiel Alkohol. Recently they found kind of a music with the Dolby system, stereo system. Through this meditation, through this listening to this music also, you can gain part and partial of that experience. So, es gibt auch gewisse Musik, die uns in so einen Zustand reinbringen kann. So in the last 50 years, there was an age, a period of the hippies, they're completely on marijuana trip, and they give up all the sensuous pleasure and they start behaving like beggars. That is
part and parcel of that, but it is not religious. Zum Beispiel die Hippie-Bewegung, die hat viel Marihuana genommen und ist dann in so einen ähnlichen Zustand reingekommen. Die hatten da kein Interesse mehr an den anderen Sinnen Genüssen. Aber das ist nicht, obwohl das ein ähnlicher Zustand ist, hat das nichts mit, ist kein religiöser Zustand. Some people start with music, some people start with other ecstasies, and for them that transcendental meditation presented by the Mahasiva Mahayogi, and some people found that same kind of thrills in this transcendental meditation also. Entweder durch Drogen oder durch Musik oder es gibt diese transzendentale Meditation von Maharishi Yogi. Auch in der Meditation kommt man in einen ähnlichen Zustand rein. You can get it free by Anapanasati. Und das alles kann man ganz gratis bekommen durch diese Einsichtsmeditation. No drugs, no alcohol, no pop music, no mantras, no transcendental meditation. Buddha says, Ladda Mudha Nibbhutim Bhujyamana. You get it free of charge. So, es kostet gar nichts, wenn man das in der Einsichtsmeditation erreicht. Man braucht keine Musik, keine Drogen, keine DM-Meditation. Es geht alles wie von selbst. So you can imagine when you go into that, when you achieve it, how much clinging can happen for that state of mind. So, da kann man sich vorstellen dann, wie sehr man an diesem Zustand dann anhaften kann. If you do not understand, this is not the final aim, but this is just to get rid of sensuous pleasure. You have to go into this materialistic pleasure. That's also a state of consciousness that you are born with. Also wenn man nicht versteht, dass das nur eine Stufe am Weg ist, die einen von den 5 Sinnen wegbringt, kann man da sehr stark dran anhalten. So whenever such a yogi getting further instructions to see the changing of that very primary object, it appears like a threat for them because they feel like losing that very frills and thrills. So wenn man dann zum nächsten Zustand geht, dann kriegen viele Angst, weil sie Angst haben, diesen angenehmen Zustand zu verlieren. So that means they are not happy to see the changing nature of that very particular thrill or that very particular primary object. So die Vergänglichkeit von diesem angenehmen Zustand ist dann sehr schwer zu akzeptieren. Instead of that particular yogi is believing on the mindfulness or diligence, he or she will be ready to go further. Say again. If the yogi is not carried away by the thrills and carried away by by the primary object, but believing on mindfulness, he or she can advance. So wenn ein Yogi dann nicht überwältigt ist von diesem angenehmen Zustand und sich an die Achtsamkeit hält, dann ist er bereit, weiterzugehen. If the yogi do not understand that situation, teacher himself or herself can't rescue the yogi. So wenn der Yogi nicht selbst bereit ist, eben da loszulassen und weiterzugehen, kann auch der Lehrer nicht helfen. So once both the parties are ready, can give the instructions to see the changing nature of that situation, or then only yogi bound to see the changes of the primary object, the impermanent nature of the primary object. So nur wenn der Yogi dann bereit ist, weiterzugehen, kann der Lehrer die Anweisungen geben, um dann eben weiterzuschreiten. Whenever that is being prepared, whenever you are practicing, you can see that frills and thrills, that means piti, sukha sort of thing we find in the sutra, will be reduced and you will go into the finer material part, that is the Buddha says it is sanyamaya, or it's only a perception remains. So wenn man von diesem angenehmen Zustand dann loslässt, diesen Glückszustand, dann kommt man in einen Zustand, that state also? Arupi sanyamaya. Arupi Sanya nennt man den. And there you can see the whole life is nothing but a dream. Und in diesem Zustand sieht man eben, dass das ganze Leben nur ein Traum ist. Or it's a mirage. Wie eine Spiegelung. There you easily understand mano pubbangama dhamma, mano settha manomaya. So there you will understand how everything is mind-made, mind is the forerunner, mind is the sign. Da versteht man dann eben, dass der Geist die ganze Welt für uns erzeugt. Das ist alles geistgemacht. So till that you will not believe
Mano Vibhanga Dhamma, Mano Siddha Manomaya, that mind is the forerunner, mind is the cursor, everything is mind-made. Bis man da in diesen Zustand erreicht, wird man nicht verstehen oder akzeptieren wollen, dass wirklich die ganze Existenz nur geistgemacht ist. So due to the inhibitants, due to the fear, due to the phobia, to see this, you take refuge of your clingings. Also, durch diese Angst loszulassen und diese Unruhe und diese Angst ist es eben schwer loszulassen und in diesen Zustand reinzugehen. It is happening through your thinking, it is happening through your theoretical understanding, it is happening through your deductive knowledge, it is happening through your rationalization. So eben der rationale Geist, auch dass wir die Dinge, die wir gelesen haben, all das hält uns dann zurück, in diesen Zustand einzutreten. So in the sense, your rationalization, your deductive thinking, your theoretical knowledge, everything make you arrogance, your honesty, your simplicity and childlike behavior will be disturbed. So all das theoretische Wissen und der Stolz darauf ist eben, das sind die Dinge, die dich dann davon weghalten oder die dich daran hindern, diesen Zustand zu betreten. So that is a kind of a challenge. It says that as far as you are innocent, you can select this heaven. As far as you are arrogant, you can disturb the situation and get entangled with thinking, rationalizing, book reading and all the kind of thing. So, wenn man mit einem unschuldigen Geist an die Arbeit geht, dann geht das sehr leicht. Wenn man aber die Arroganz oder der Stolz, wenn man das nicht loslassen kann, dann ist es unmöglich, diesen Zustand zu betreten. As far as you are innocence, now you are face to face with Nama Rupa. That is the term meaning, according to my understanding, Nama Rupa. Also mit Unschuld muss man diesen Begriff Nama Rupa verstehen lernen. So if you can keep Nama Rupa as Nama Rupa without fabrication, without storytelling, without getting involved, it's a kind of a skill. It's a rather transcendental kind of a skill. Also wenn man dieses Nama Rupa sieht, nur so wie es ist, ohne da zusätzliche Gedanken dazu zu machen, dann ist man immer am Ursprung angelangt. So it's a primordial source. It is the possibility of everything. And as far as you are face to face with Namarupa, as far as you are not making fabrication, you can see you are exactly equal with the other beings or even with the Buddha, even with anyone, since you are not identifying, you are not recognizing with that one. Also Nama Rupa, das Nama heißt der Körper und Rupa der Geist. Also wenn man das rein so sieht, wie es ist man in einem gleichen Zustand, Geisteszustand wie der Buddha und all die Erleuchteten. Whenever this situation happens, if you feel uncomfortable, if you feel fearful, if you feel doubtful, that is the meaning of kilesas. Das sind eben da die ganzen Zweifel und die Unruhe, die Angst. All das sind Dinge, die dich davon wegbringen. So whenever when you are reaching that kind of a consciousness through your meditative practice, if you do not have enough faith, if you do not have enough morality, if you do not have enough mindfulness, you will be carried away. So, und wenn eben die Sittlichkeit nicht rein genug ist und der Geist nicht ruhig genug ist, dann wird man eben diesen Zustand nicht erreichen. So when and where you will be carried away, so it appear like your desire, appear like attributable to your conceit and attributable to your egotistic idea. So die Natur des Anhaftens und der Unruhe entfernt dich eben weiter und weiter von diesem Zustand. So when and where doubt arises, when and where a question arises, when and where this arrogance arises, don't let it carry you for a ride, but instead see where is the desire is hiding.
where is the conceit is hiding, where is the egocentric, egotistic idea is hiding, that you have to be very observant. Also wenn Zweifel und Fragen entstehen, soll man ganz achtsam schauen, wo kommt dieser Zweifel her? Was ist der Ursprung von diesem Zweifel? The Buddha says, in the sense, in a positive way, the way it is arising, your desire, your conceit and your egotistic idea is very gross if you go prepared. Also wenn man wirklich vorbereitet darauf ist, dann erscheinen diese Zweifel, diese Unruhe als sehr offensichtlich. Also man kann das leicht erkennen. And way it is arising is nothing but dependent origination. It is a chain action. Also wie diese Zweifel entstehen, ist nichts anderes als die bedingte Entstehung. It is arising then and there. Also es entsteht in diesem Zustand. The Buddha says, Patichcha Samupannam Olarikam Sankhatam in Pali. In Bali. So therefore, not only your meditation must go into that level, but your alertness, but your preparedness, but your readiness for that, you won't get from your parents. You won't get your classroom teachings. You won't get your studying books. You won't get merely by saddha, but it's everything that preparedness make the difference. So die Bereitschaft und die Vorbereitung für diese Meditation kann man eben nicht durch Bücher lesen oder durch von den Eltern oder von irgendjemand anders erfahren. Das geht nur durch die eigene Erfahrung. If you are not diligent, you will be carried away. If you are diligent, you can make use this opportunity to understand the Nama Rupa as Nama Rupa. So man muss achtsam sein und sich richtig anstrengen, um dieses Nama Rupa zu verstehen. Whenever you are carried away, you will be carried away by Tanna Mana Ditti. That also, if you can alert, if you are not delayed, if you are not negligent, slowly you are bound to understand. So wenn man nicht vorbereitet ist, dann wird man weggebracht von diesen Befleckungen, weg von der Meditation. The understanding your own desire, understanding your own conceit, understanding yourself, the egocentric idea is the biggest hobby in the religious life. So seine eigenen Befleckungen zu verstehen, ist der wichtigste Punkt in allen Religionen. If you are being taught by someone else, you will feel humiliated. You will feel self-negating. But when and where you see yourself, you will definitely thank Buddha. You will definitely thank Dhamma. You will definitely thank Sangha. You will definitely thank your morality. So wenn man von jemand anderen darauf hingewiesen wird, auf seine eigenen Befleckungen, würde man sich beleidigt fühlen. Aber wenn man das selbst in der eigenen Meditation sieht, dann kann man sich nur beim Buddha und all den Heiligen bedanken. In the modern science, they say, whenever this potential energy happens, only by interaction with your consciousness, it may appear either like a light or like a sound or like a smell or like a taste or like a touch. It depends on the consciousness it is interacting. Otherwise, it is just maintained intrinsically as the Nama Rupa. Also alles, was wir im Bewusstsein erfahren, die 5 Sinneneindrücke, die mögen echt erscheinen, aber sind nur erzeugt vom Geist, vom Bewusstsein. So that is what it says, the Schrödinger energy waves will collapse into matter whenever the consciousness interacts. Second. It's all this basic energy is called Schrödinger energy waves. It will collapse into matter, either sight or sound or whatever may be, whenever, only when and where the consciousness interact. Otherwise they are just running. Also die Energieschwingungen werden erst zur Materie, wenn das Bewusstsein dazukommt. So Nama Rupa become matter due to your involvement. So Nama Rupa wird echt oder wird zu einem Zustand, wenn das Bewusstsein dazukommt.
If the meditative mind or consciousness is not at the sanyame level, and if you are not appreciating it, instead if it is at the rupa level or it is at the sensuous level, definitely you will see all the uh, sense sphere or possibility for the sense sphere, and that is how nama rupa become salayatana. Salayatana, Salayatana, six sense spheres. six sense spheres. Yes, I have to say again. If your consciousness is confused, you make stories out of that. That story is what you call salayatana. So, wenn das Bewusstsein eben verwirrt ist, dann macht es aus diesen Eindrücken Geschichten daraus. Otherwise, it appears like an unborn baby. Sonst fühlt sich das an wie ein ungeborenes Baby. So it is called unmanifested nama rupa. Oder nicht ins Dasein tretende Nama Rupa. So this keeping that nama rupa in view without meddling with it, without regimenting it, without falling into sleep, without entertaining doubts, is the highest task So in our meditative life. So in diesem Zustand, eben ohne diesen Geisteszustand zu stören mit den Zweifeln, mit der Unruhe, das ist die höchste Aufgabe. Also einfach nur diesen Zustand rein beobachten. This is called Panya Sikha, Das the wisdom constraint. Das nennt man Panya Sikha. So that means doing nothing. Der Zustand ist eigentlich ein Zustand, in dem man nichts tut. That's why the Buddha is being accused, telling he is a nihilist, he is negativist, he is against the productivity, he is against the creativity. So in this point, it is true because whatever you make out of this is happen to be a defilement. So, der Buddha wurde oft beschimpft, dass er ein Nihilist ist, dass er nicht ans Dasein glaubt, und in dem Zustand stimmt das auch. So even your mind is accusing like that. That is why you become phobia. That's why you run away from that situation. So therefore, you have to see it in outside in the macro level and inside in the micro level. So that is how you are realizing Dhamma day by sacrificing your likings and dislikings. Und in dem Zustand wird man eben auch selbst dann diese Beschimpfung aufnehmen, dass das nihilistisch ist, dass da nichts ist. No one can force another person on this ground. Und niemand kann eine andere Person dazu zwingen. You are your savior. Ihr seid eure eigenen Retter. You are the person make your own lion share or due share of the defilements. So, ihr habt den größten Teil an diesen Befleckungen, und die mit reinem Beobachten kann man die eben entfernen. So this Namarupa as such is no good, no bad. So, Namarupa selbst ist weder gut noch schlecht. So if you go prepared, if you go with your own trial and error, mistakes, one day you will face to face with, without meddling with it, without volitionally get involved with it. So that is what I mentioned for the second time also I am mentioning. That's the highest training or highest restraint in the mind. So, das höchste Training in dieser Meditation ist eben, wenn man diesen Zustand erreicht, nicht mit diesem Zustand zu agieren. Also einfach nur reines Beobachten, den Zustand einfach sein lassen, wie er ist. When and where you try to make fabrications, storytelling and carried away, is happening so accelerated way. So, wenn man dann eben Geschichten daraus macht oder das zu erklären versucht, dann geht man in die falsche Richtung. Mercilessly you will get caught up with it, and ultimately you will try best to prove that you are correct. Und dann versuchen eben viele, das irgendwie zu erklären, dass das doch stimmt und doch richtig ist, aber es wird nicht möglich sein. But you can't play full in front of the Buddha. Aber vor dem Buddha kann man eben nicht den Idioten spielen. If the Buddha is not appeared on the earth, you have no way out. So, falls es keinen Buddha auf der Welt gegeben hätte, würden wir eben nicht diesen Weg zur Befreiung haben.
So based upon that faith or based upon that kind of a resolution, the day you understand it is the biggest credit, biggest thank you can give it to the Buddha. So eben diesen Zustand zu erreichen und zu erfahren, ist eben das größte Dankeschön an den Buddha. That particular dynamic Dhamma, that particular living Dhamma is not uh, caught up in time and space. Also dieses Bewusstsein, dieser Bewusstseinszustand ist eben nirgends im Raum oder Zeit gespeichert. Es ist ein zeitloser Zustand. So whenever you understand the situation without adding something, without subtracting something, immediately you can understand the living Dhamma. That is in Pali we call Akalika. It is then and there. So eben dieser Zustand ist zeitlos und kann bei jedem, von jedem realisiert werden. So if you are not up to that, you will start different stories, different fabrication. That is what you call sankhara. So even at that level, if you can understand and see, if you are negligent, you will be carried away. If you are diligent, you get a better chance to understand as and when it is happening. Ja. Also wenn man eben sehr hart daran arbeitet, dann kann man diesen Zustand wirklich erfahren und verstehen. So it says that nipit at the bud level is the way the Buddha is presenting it. Nip it at the bud level. Don't let it to grow like a tree. Then difficult to break. You are smashing at the succulent bud. Don't let it grow Ja. like a tree. So, diesen Zweifel und Unruhe soll man nicht zum Wachstum bringen. And Pandita Sayadaw going to say, when the iron is hot, you have to hit. Strike. Don't strike. Don't let it cool down. So, der, sein Lehrer in Burma hat ihm gesagt, dass wenn das Eisen heiß ist, dann soll man es bearbeiten. So therefore, it is no, of course, accusation for the yogis to say they don't have faith, they don't have effort. They are doing, they are putting forth effort. They are faithful, but they are not going prepared for that situation. So therefore, each and every time they miss the bus. Also es ist falsch zu sagen, dass sich die Yogis nicht anstrengen oder dass sie nicht wollen, aber es ist einfach, wenn die richtige Einstellung nicht da ist, dann verfehlen sie diesen Zustand. There is no other way. Only way is trial and error method. So, es gibt nur einen Weg dorthin zu kommen, eben immer wieder zu probieren und probieren. Even if you are a loser, you must be praiseworthy because this is the biggest challenge in the human life. So, auch wenn man viele Fehlschläge hat, ist das nichts Schlechtes, weil das eben der schwierigste Zustand ist, den man erreichen kann. So you will get the credit, just like in boxing, the best loser. So, wenn man eben viele Verfehlungen hat, ist man trotzdem der beste Verlierer. So senior meditators or teachers never look down that kind of a yogis, but whenever they are coming out with storytelling and fabrication and this and that, then they understand it as an arrogance. So, daher Senior-Mönche oder Meditierende haben nie eine schlechte Meinung über jemanden, der probiert und fehlt, solange er offen ist mit seinen Erfahrungen und nicht irgendwelche erfundenen Geschichten erzählt. And I hope they have a kind of a sarcastic smile whenever the storytelling going to happen. So, wenn einer zu fantasieren anfängt und solche Geschichten erzählt, dann hat der Lehrer wahrscheinlich ein sarkastisches Lächeln. It's a universal. Das ist universal. So it is not a rare commodity. So when and where you understand it, the whole world is nothing but a teledrama. So, die ganze Welt ist nur ein Drama. So therefore, you must have the Patipada or methodology to reduce your meditation to the very final level and must see how much you can be with it, how can you must be face to face with it without expecting results, without expecting the next stage, without analyzing the situation. That's the way we can put into the common sense or common language. So, man soll seine Meditation eben aufs Minimum reduzieren, nichts dazu dichten und
und seine eigenen Erfahrungen sammeln. And that is also, you must never mention to the beginners, because this is completely maybe negative when you are mentioning to the beginners. So therefore, you must understand the context. Under contextual situation only you have to give this kind of instruction. So that is a kind of a prescribing a drug, prescribing a high potential drug to a patient. Man soll über diesen Zustand auch jetzt nicht mit Anfängern reden, weil das eher abschrecken würde. Unfortunately enough, in our commentarial age, in our Buddhism as such, completely forgotten about that, and we can understand why it is. Completely forgotten. In the commentarial age as well as in the Buddhism at large, they never come up to this level. They never talk about that level. So in den Kommentaren, in den Büchern gehen sie nie so weit, um eben diesen Zustand zu beschreiben. Even though it is rare, even though it is not commonplace, don't underestimate it. So, obwohl es sehr selten ist, soll man das nicht unterschätzen. Also es ist trotzdem möglich, diesen Zustand zu erreichen. And equally, Venerable Jnanarama, my teacher, used to say, don't measure others from your standards. Und Vanaya, sein Lehrer, hat ihm gesagt, man soll nicht die anderen gemäß seinen eigenen Erfahrungen einschätzen. So, Venerable Jnanananda used to say, whenever children work with playhouses and playthings, parents also sometimes go and play with them, just like a baby, using their language and playing with the playthings, exactly the way that is how teachers are working with the beginning yogis. So, der Vanaya hat immer gesagt, dass wie die Eltern mit dem Baby spielen, sie gehen auch auf das Niveau des Kindes runter und spielen mit dem Kind. Genauso kann man sich einen Meditationslehrer vorstellen, der dann auf das Niveau der Schüler runtergeht, um mit ihnen zu kommunizieren. So we can say all the Tripitakas are that kind of a lullaby. So das ganze Tripitaka, also die ganzen Bücher, muss man sich so verstehen. Also dass es geschrieben ist, so dass wir das verstehen können. Just to make it something digestible, just to make it in the common sense, so that they will try. Whenever the yogi become mature, their mind become mature, they will see the message of the Buddha between two lines. So die ganzen Lehrreden sind eben so verfasst, dass sie leicht verdaulich sind, dass das jeder verstehen kann. Erst durch die Praxis kommt man dann eben in höhere Zustände. But to end the talk, I would say, for the last 30-40 years, the attention to this kind of a subtle thing is increasing, and the awakening consciousness is happening internationally. So if you are not up to that, again you will miss the bus. So in den letzten 30, 40 Jahren ist eben das Interesse an der Meditation und an diesen Zuständen sehr, sehr stark gestiegen und steigt weiter. Es ist mehr und mehr Interesse. Also wenn ihr jetzt diese Chance nicht nützt, dann kann es gut sein, dass ihr den Bus versäumt. The understanding and experiencing of this situation, more than that, the expression of this situation, the communication of this situation is not limited or not sectarianism to any kind of thing. It is a completely open issue. So eben dieser Zustand und die Erklärung darüber ist eben hat nichts mit einer Sekte zu tun, das ist universal, das gibt es in allen Traditionen und wird auch in vielen verschiedenen Traditionen praktiziert. I find it is much more opening and invitive in the children. Und speziell bei Kindern, weil die sind eben, mit offenem Geist gehen die an die Sache, bei denen ist es viel, viel einfacher, diesen Zustand zu erreichen. So therefore, develop the childlike mind, not childish mind. Develop the beginner's mind. With that admonishment, I would like to sum up the today's talk. Thank you very much for listening. So, wir sollen mit diesem kindähnlichen Geist an die Sache gehen, mit offenem Geist. Und damit möchte er den Vortrag beenden für heute. Sadhu, sadhu, sadhu.